Okey, selamat pagi semua. Sehari tu aku bisi pelajar baru. Ambil ari Sri Kandis. Brandon Aden. Ditu ngadu RSM rutin sebelum memandu. Okey, pakai cermin dulu. Okey, pedok punduk kin. Ni punduk ni pedin din lah JPJ lah. Okey, hon. Okey, jalai. Okey, diatu baru pukul 8 pagi, udah setengah ngajar. Uh, sehari tu uh, laun ku badu lagi. Sehari tu uh, sehari tu 17 hari bulan, 17 hari bulan 5 2025. Laun ku badu ngajar sehari tu. Uh, sehari tu mega uh, dalam sejarah PYS Persatuan YouTuber Sarawak nya bisi mai bol sida ngelaban uh, pasukan ari Brunei. Pasukan ari Brunei. Meda gaya lagi ti sempat datai meri support ngagai sida iya. Seraya ke betemu enggau YouTuber-YouTuber Sarawak. Uh, laban baka kami tu orang baru uh, kurang agi penemu agi belajar agi belajar ari sida ke udah-udah lama nya. Uh, enda madah diri tak landik nah sigi enda landik agi belajar tu mayuh utai kelemahan. Uh, baka ni ka ga konten baka ni ka bejaku semua nya utai mayuh ka pelajar enggau sida iya. Uh, ngarap ke pengawa ku tu tembu lagi ulih tembu tumu ulih tembu tumu ulih ku limpang gin enda ku ulih betemu enggau sida youtuber youtuber ke semua lagi arap ke bisi betemu enggau dua tiga iku sida iya laban mayuh sida ke nurun sehari tu mayuh idola aku dia dalam nya. Uh, nang ke idola ku amat enda sigi uh, bos PYS Abun Bilun. Aku sigi bedau bedau kala betemu enggau iya. Bedau kala betemu enggau iya. Nadai kala betemu enggau iya. Iya siku ari idola. Ukai aku ukai aku aja beridola ke iya sebagai mentor kami. Mayuh YouTuber pemula uh, di menua Sarawak tu uh, nyadi ke iya siku ari idola sida iya. Okey laban iya dulu nyulut ba dunya YouTuber tu. Okey ngarap ku ulih betemu enggau iya lagi lah. Aaa enda enda begambar enggau iya pun nadai ngachau aaa asal bisi meda iya meda betemu iya betabi jari pun udah okey bagi aku enggau iya. Okey ngarap ke bisi ulih betemu lagi aaa ka betemu enggau apai nyanyin enggau YouTuber-YouTuber ke bukai. Ke bisi datai sida Jonathan Saga dalam menantu ke nya Robinson Bangai ni buah lah. Kami dua selalu betemu kami dua Robinson Bangai. Tiap kali kami dua pulai kadang-kadang sereta pulai ngagai menua diri empu kena betemu ga. Okey ila utai betemu baru aku kiruh kai kiruh uhh limpang ari kai ngajar student aku nyin uhh Brandon nya nyin. Okey iya belajar motosikal lagi ku ngajar kerita. Saritu majoriti ku ngajar kerita situ lagi. Okey, terima kasih ngagai kita ke selalu support channel aku ke bisika udah si subscribe channel aku. Uh, terima kasih ngagai kita ke selalu masuk komen-komen aku. Terima kasih. Uh, harap kita sama bela mujur dalam dunia YouTuber tu. Okey, terima kasih ari aku Coach Peter. Thank you.